E cuant che al sborfà pe ultime volte il so flôr e si preparà a metilu a so tet sot la cjampane di veri, si visà che al veve une grande voie di vaî. Mandi, i disè al flôr, ma lui nol rispuindè. Mandi, al tornà a dî. Il flôr al dè une tossude, ma nol jere par vie dal rafredôr. O soi stât un stupit, al disè inalore. Scusimi e cîr di stâ content. Si smaraveà che no lu ves rimproverât. Al restà confusionât, cu la cjampane di veri par aiar. Nol capive chê calme dolce. Ma sì, ti vuei ben, al disè il flôr, e tu no tu lu âs savût par colpe mê. Chest nol à impuartance, ma tu sês stât stupit come me. Cîr di sei content, tire vie cheste cjampane di veri, no le vuei plui. Ma e l'aiar? No ai chel frêt, l'aiar fresculin de gnot mi fasarà ben. O soi un flôr. E lis bestis? O varai pûr di sopuartâ cualchi ruie, se o volarai cognossi lis paveis, al somee che a sedin cussì bielis. Se no, cui vignaraial a cjatâmi? Tu tu sarâs lontan, e des bestis gruessis no ai pôre. O ai lis mês grifis. E al mostrave cence pôre lis sôs cuatri spinis. Po al zontà: No sta sei cussì indecîs, al dà fastidi. Âstu decidût di partî, alore inviiti. Parcè che nol voleve che lu viodès a vaî. Al jere un flôr cussì orgoiôs.